masih bersama. Cirulnya tetep ini suruh balik be apa? Iya, dia Iya. Besok dak usah ajak lagi, Cak. Nah, ya. Bukan, beda itu. Bukan, bukan meriam, ya. Beda itu tuh, sini, sini. Nah, apa? Eh, dah, kalah, kalah, kalah. Kau dak katik alat musik, kau nak ngacip ke aku, dak kalah. Lucu, lucu tadi meriam. Dah, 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 kalah, dah kalah aku. Dah kalah aku. Biarlah, biarlah dia itu hidup-hidup dia nak dibawa ini balik, dari peluk-peluknya. Minum, Dek. Ya. Wah. Ya Allah, Minum, ya. Makasih. Ya. Kasih ke Asi jadi apa pulo? Apa nah, apa nah, kau nah. Nah. Jadi apa? Mujamu. Oh. Jak aku, jak aku. Ini aku mau tahu apa ini? Apa? Ganti soplen. Aku ketawa karena dak lucu. Ya Allah. Astaga. Aduh, memang lucu ketawa karena dak lucu. Iya. Iya, iya. Nah, jadi Rewang Viral ini curhatan dari Rewang Viral juga sudah banyak nian, ye. Karena kita masuk di segmen Cek Curhat Cek. Oh, soplen lagi. Merian. Merian yang memangnya gitu nih. Karena kita akan menyambut Idul Adha. Kan, hari lebaran lagi. Yuk. Idul Adha belum? Belum, belum, belum. Belum, belum. Cus, ada banyak nian rewang-rewang viral yang sudah ngirimi dan tentunya kami mau kasih sudah ngirimi video, terus juga yang sudah curhat, ya. Tapi mohon maaf nian, tidak ada galo-galonya bisa kita sebutkan dan tidak galo-galonya bisa kita tayangke, ya. Terus juga banyak kritik dan saran. Jadi saran-saran itu masuk kita aplikasi ke Asi. Tolong Asi jangan lagi dikibas ke rambutnya, jadi diikatnya cak ini. Jadi memang saran-saran tuh membantu, cak itu. Tuh, sudah lanjut, Cek Curhat Cek. Pertanyaan pertama ini dari, silahkan Fikri. Pertanyaan pertama. Pertanyaan dari 0895 3322 sekian, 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 sekian. Cek Curhat Cek. Oh, dari WA itu, eh? Aku ni ado kawan cowok, tiap betino diomonginyo mantan dio, tapi dio dak berani nembak cewek. Ado cewek cantik dikit diomongi gebetannyo, tapi dio ni dak berani dengan betino, minta solusinyo. Okta ini caknyo, Okta. Okta nian caknyo. Kalu bahaso kito ni takokan kali. Takokan, iyo. Karena kito ni kan butuh bukti, ya dak, eh? Iyo. Dia ngomong, ini cewek aku, ini cewek aku, ini gebetan aku, tapi dak berani dideketi. Nah, cak itu kira-kira. Kedok be dak sih? Apa? Kedok be dio tuh, sebenarnya dak demen dio tuh. Besak ga? Besak ga? Ah, iyo. Wong tuh butuh bukti mak ini hari, ya dak? Betul. Cewek ibarat ke pecak Asi nah ngomong, aku ni Fikri juara di ini, aku ni juara lomba debat matematik. Tapi aku ni lomba ini, pas tengok rapot ni 30 kan. Bener, setuju, karena memang betino mak ini hari, ya. Berarti bener, bener, eh? Bener dak? Bener dak? Bener, bener. Idak, memang betino mak ini hari ini, betino tuh butuh bukti dan money. Duit. Duit, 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 otak, duit, duit, duit. Iya. Duit, itu iya, duit. Iya, iya, iya. Iya dak? Bukti. Ayo, aku dak acak diarah ke sana. Iya, duit. Acak, idak mikir duitnya lah. Karena memang jugo nak secantik apapun betino itu, dio dak galak dimainke, dio tuh butuh kepastian samo kejujuran betino tuh. Jangan dimainke, cak Asi pun, secantik apapun Asi, dio tuh nak diseriuske, cak itu. Ya, kalu dimain-mainke cak tadi, ya siapapun nak dak galak. Iya, tapi ada juga betino yang pacak dimaini tapi nak bayar. Oh, iya, iya. Betino yang cantik nian pun, idak boleh dimainke. Apalagi yang cantik nanggung. Iya. Ah, iya. Ya Allah, lah kebuletnya masuk dalam hati, cantik nanggung itu. Eh, dak apa, kan aku idak ngomong jahat. Oh, iya, benar. Cantik nanggung, arti dikit lagi. Iya, benar. Aku tuh ngenjuk motivasi, mangko kau lebih becantik lagi. Oh, oh. Iya. Nah, salah satunya make. Oh, idak lagi. Eh, dak. Idak lagi. Oh ya, katik mainan lagi. Pantaslah agak hitam kulit aku hari ini. Nah, ya. Sudah, lanjut. Pertanyaan kedua, Cek Asi. Cek Curhat Cek, ini di Instagram ya, Rewang Viral ya, Bella di Banyuasin. Cek, cak mano lah ya? Zaman corona ini saro nian, Cek, nyari duit. Aku ni bejualan dak laku-laku. Pacak dak, Cek, promoke jualan aku, Cek? Tolong nian, Cek, aku ni, please. Alah, gak banyak ceknyo. Please, Cek, ujinyo. Boleh, Bella. Tinggal langsung kirim be makanannyo atau produk-produknyo langsung ke Pal TV, Iyo, ye. Samo tanda tangan kontrak dulu, ye. Tapi boleh langsung bae, agek kami bantuke untuk promo. Ah, iya, Bella. Promo. Atau boleh jugo langsung ke Instagram, DM be Instagramnyo atau WA fotonyo, mungkin agek biso kito masukke di Instagram kito, ye. Insya Allah. Kalau nak masukke di sini, apalagi di meja ini, ya becaro lah, Bella, ado Uya sahangnyo. Iyo. Uya sahang. Dinjek sahang nian besok. Iya. Dagangan aku, Cek, ini sahangnyo jadi. Pikir jadi ketip be dibayar. Iyo, gitu. Dak katek yang gratis mak ini ado Bella, iyo. Iyo, Asi be dak gratis. Iyo, dak sian makan, makan. Dak sian apo kau Bella, kami bebaju mak ini nah. Iyo, dak sian apo Bella. Baju tidur cuma. Kau tau beli di mana? Beli di mana baju ini? Beli di Kalangan. Cuma tiap minggu ado Bella Kalangan ini. Tapi Asi Kalangan, kalangan atas. Kalangan atas. Wah. Betul. Makasih, Fikri, ya. Oke. Nah, Cek, curhat, Cek, silakan, Cek Eku. Cek Sophia di Limbang Jaya, Ogan Ilir. Oh, Cek Penaltin sampai ke Limbang Jaya, ya. Cek, aku ni galak seneng samo cowok. Aku lah ngomong samo cowok itu kalau aku ni galak samo dio, tapi cowok itu ngomong kawanan bae. Tapi aku ni pengen nian nikah samo dio, cak mano lah, terus aku minta tolong, Cek, minta tolong dengan kito. Oh, jebak be, jebak, jebak. Kau dateng be ke Pal TV, gek ku rewangi ado dukun di kanten laut. Ayo. Jangan. Oh, berarti Asi dengan cowok Asi yang sekarang ni gara-gara cak itulah ya? Idak. Idak, idak. Idi, idi, idi. Idak dong dukun. Karena kan dak katek cowok sekarang. Oh, karena cowok kau dukun juga, dak mempan ya. Jadi saling mantol ya. Dukun itulah yang cowok aku. Oh. Tadi. Dia lupa bawa dompet. Mbah, aku dak bawa dompet. Wah, ado caro je mbah itu. Jadi jadian. Tolong dulu Sophia ni minta saran kito, apo dio? Ya sudah, Sophia, cari lanang lain. Iyo, jadi cinto tu jangan dipaksoke. Ini ya, Sophia. Itu Kopia. Iya, Kopia. Nah. Jadi lanang ini dak galak, cuman nganggap dio kawan be. Sudah tahu dianggap kawan, tapi dio ngebet pengen dinikahi. No. Nah. Oh, yang ngerenyam Sophia ini rupanya. Sophia ini. Jadi sabar be Sophia ya. Agek kau bakal temuke yang tepat. Iya. Ado, soalnyo ado jugo di daerah Limbang Jaya tu, Agung namonyo, kagek kau jodohke bae lah. Lamo budak tu dak kawin-kawin. Iyo. Iyo. Baru sembuh je. Baru sembuh, iyo, iyo. Kito doake biar cepat sembuh, ye. Cepat sembuh. Katonyo giginyo lah ompong. Hah? Ujinyo giginyo lah ompong. Beda. Sikok di bagian sini. Oh. Jadi dio tu amen makan kemplang tu agak melok miring palak. Cak mano, cak mano, Kak? Agak, nah, ulangi, ulangi, ulangi. Kau. Cak Sleeping Beauty syndrome laju, ya. Hah? Baik, lanjut ke pertanyaan keempat. Ya, terakhir ini ya. Ini dari Rangga di Banten. Banten, silakan, Cek Fikri. Cek, siapo pertamo kali nemuke jam? Terus jam berapo wong itu nemuke jam? Terus ngapo jam itu cuman sampe 12 hitungannyo, ngapo dak 13, 14, 15? Minta solusi dan saran. Emosi ini. Idak, jam ado 13, 14, 15. Iyo, iyo, sampai 24. Menurut bahasa Indonesia yang baik dan benar, itu jam 1, jam 13, 14, 15 itu ada. Aduh. Yang idak katek tu jam 2 siang. Siapa yang nemuke jam? Tergantung dio ilang jam di mano. Ya dak? Amen dio ilang misalnyo di depan bank, yang nemuke satpam. Satpam, benar. Jadi Rangga, kau harus tahu dulu kau ilang jam di mano, baru kita tahu pacak siapa yang nemuke jam itu. Ya dak, amen lah di jalan berarti wong-wong di pinggir jalan. Betul. Terus wong itu nemuke jam, jam berapo wong itu nemuke jam ujinyo? Yo, amen dio ngilangkenyo jam 3, jam 3 sore, berarti paling lamo setengah 4. Setengah 4 betemu, eh, dak, eh? Iyo. Iyo. Caknyo kau ni nak muyanke kami, Rangga. Amen misalnyo jam itu tu ini tenggelam di sungai, biasonyo dienjuk garam, mangko muncul jam itu. Eh, ulo apo tu, tebar garam kau ini. Kalau jam habis baterai, diganti baterai. Ganti baterai, iyo. Benar. Tapi amen wong kayo habis baterai, jualnyo langsung beli jam baru dio. Iyo. Cak Asi, eh? Asi, eh? Amen jam tangan Asi habis baterai, langsung jual, eh? Langsung ini, beli jam baru, eh? Iyo, samo tangan-tangannyo. Lah berapa kali ganti tangan ini? Oh, tangan kau ni tangan keberapo? Tangan keduo, ngulo kau ni berarti. Ini tangan ini. Nah. Lagi, lagi, lagi. Wah, idak banyak. banyak fungsinyo, karena tangan kan banyak fungsi gitu, untuk nak makan, nak mandi, ya kan? Ngoncang. Iya, aku galak buat es tuh nah. Oh. Buat es, buat es. Iya. Oi, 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 buat es, oi, oi, buat es. Habis pertanyaan ini, Eko. Jadi memang kreatif-kreatif pertanyaan dari Rewang Viral ini, ya. Luar biasa juga, masih banyak pertanyaan-pertanyaan. Nah, coba kau baca kayak gini, Asi. Katik kosong. Oh, kosong. Kosong. Astagfirullahaladzim. Kosong. Nah, jadi memang curhatan-curhatan dari Rewang Viral sudah kita bacake, tapi seperti biasa di penghujung acara ini bakal ada quotes dari masing-masing presenter yang cantik ganteng ini. Dimulai dari Fikri, silakan. Quotes-nya apa? Kan aku main gendang dari tadi. Ya, ini main gitar. Artinya memulai adalah orang yang datang terakhiran tadi. Nah, dipersilakan yang paling kiri. Ya sudah, baiklah. Ngomong dulu, pacak aku sambil mikir. Iya, iya. Idak, memang karena apalagi di masa pandemi ini kan memang, nah, balik-balik dengan Bella tadi ya. Nah, Bella boleh, Bella langsung datang be atau kirim ke di Instagram ya, apa dia produk atau ada atau makanan yang nak kita promoke, kalau misalnya kita promoke bisa kita penting kan itu sebenarnya. Bakal kita promoke cak itu nah. Tapi terus yang lain-lain juga yang jualan-jualan buat si Bella tadi juga banyak yang nanya, "Cak mano, Cek, pemasukan ni susah kan, takut idak pacak makan, kagek dagang ni idak laku." Tapi yang perlu diingat, ada sikok quotes yang sampai sekarang ini aku yakini bahwa tidak seluruh orang memiliki penghasilan, namun seluruh orang pasti memiliki rezeki. Nah, itu memang kalau misalnya kehidupan tuh memang ya, apalagi kehidupan yang kalau kita nggak ngerasa sedih ya, kehidupan tuh bukan diratapi tapi dijalani. Yes, keluar quotes aku. Oke. Macam itu. Dan ini Rewang Viral itu tadi quotes pertama memang spesial berbahasa Indonesia ya. Untuk berikutnya itu ada quotes bahasa Inggris yang akan dikasih oleh Eko. Silakan Eko. Cak mana Eko? Kayaknya aku kena bunuh episode terakhir ini. Coba Eko, quotes bahasa Inggris kau. Jadi kalau quotes dari aku, bukan quotes sih sebenarnya, ini kayak lebih untuk para-para bucin, apalagi khususnya cowok ya. Jadi kalau saat betino ngomong HP dio sepi, WhatsApp dio dak katek yang ngechat, jangan percaya. Sama cak kawan aku sikok ini ya. Sebenarnya yang ngechat itu banyak. Tapi cuman di antara yang ngechat sebanyak itu dak katek yang dio share. Oh. Itu bukan quotes, itu tips. Kan aku tadi ngomong itu tips. Memang. Itu tips. Nah, ini quotes. Oh, mungkin maksud aku tuh cak ini, kalau misalnya dia ada betino, ada betino yang kita sudah ngechat, ngechat, terus tuh kita lamo ya, dak ada dibalas-balasnya, itu tuh bukan dia sibuk, tapi kita tuh dak berarti bagi dia. Nah. Cak itu. Dan mungkin buat Rewang Viral yang sudah ngechat Asi ya, dan Asi idak ada balas, itu mungkin Asi katek kuota ya. Karena bukan mak itu, tapi cara ngukurnya tuh ya, ukurannya tuh bukan seberapa sibuk dari aktivitas, tapi seberapa penting dari prioritas. Wow. Nah. Habis? Dan quotes terakhir ini. Ayo dah, habis. Gebok gendang ini lah kau. Iya. Dan quotes terakhir ini memang kata Fikri dia spesial untuk Rewang Viral bahasa Thailand. Silakan Fikri. Iya, tapi akan kita ejake dulu di episode minggu depan. Ya, mana kita nak beguyur? Ya, daripada nambah balak gitu. Nah, itulah Cek Viral Cek, Rewang Viral. Makasih sudah nyaksike Cek Viral Cek. Terus saksike Cek Viral Cek setiap hari Minggu jam 10 malam, hanya di Pal TV, memang punyo kito. Akhir kata aku Mang Cek Fikri. Dan aku Bici Asi. Aku Eko Petir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat istirahat. Sampai jumpa. สวัสดีครับ. ขอบคุณครับ.